Birta arjuitha, pini birta thanbangpi neli Monjir Rongpipi. Aphrangsi birta angton pen chepajirmi damde aphrang aphrang birta angkungpi arjupon-iktha. ASDC lapen APHLC chelangpet pen pherangke amei kephapon. Karbi Longso aroi Langthepi kevanplut pen ajok rong arat ahidi kanahokdun. Golaghat district pen kachekoinot Tokolangso arong arat atum hidi lang kave pen ajok kesung nang. Birta angkungpi arju-ikdet aphi puthot birta angton pen chepajirmi damsinang. Jakhong niphai 27 arni Diphu ASDC asai hem along porphai 2 apor ASDC lapen APHLC chelangpet pen pherangke amei kephapon. Labangso pherangke amei along ASDC lapen APHLC angbong kevangjilang arni keklem kedam rapetji common platform pinchongponpo. Rat akemang hemprek kehang lapen Sixth Schedule ajakong kacheraiji aphan kachesong along arjap rapetpo puta pherangke amei along ASDC ameiphu Chandramanta Terang pen pherangke athengno pangdakpon. Pherangke amei along APHLC ameiphu J I Kathar lapen ASDC, APHLC asongjapo atum chetongdun. Non ke Movement Alliance. Forum abangke, labangke common forum ke Movement Alliance. Seta political alliance lake parliamentary struggle alliance pu labangke. Dak abangke nelitum kedamtang apor sitame chetheklonglo. Menang an atum abangke haidetpo, mami aparty atum jun, kechokche ke ASDC, kechokche ke AMUKA. Mane ASDC aphan abangke kachesong kejapon len adim abangke parai ke kapatelong asonsi nang use det, lason theklonglo. ASDC ke amen amun ta abang thekthelo pu an lason media along tame lason klangdun. Seta nelitum jasemet ta ideology, Ohomia pulo hongram ji hotta, ei hotta kune thek koribo nuare. Halaso hotta, halabangso ideology non anta ASDC along dolang. Laso kedo ajoine si pini nelitum ako ingthurthulo, ASDC abang ingthurthulo, ako pachangponthulo, pen non laso level abangke, non laso apor, situation abangke, APHLC lapen ako political party to lang like minded, pro autonomy, pro autonomy lapen like minded political party do pulo jam tu pen tame ako chingvai jathanpo. La-an chori tame forum along abangke banpo. De election ahulo pulo tangte komami ke, konane social organization pen election pathu thelo mati. Lasi hadak neta laso mechanism kosonsi labangke nelitum forum singja la pisi labangke nelitum chingvai chingsaiponpo kosonji ma labangke. De election abangke nelitum pathu nungkepo, nelitum a-policy masi dolo. Mute kosonsi kethuji ma. Halaso abangsi labangke, non abangke nelitum abangke agenda ke bilang labangke, nelitum la forum singdet pen api, kaprek kaprek asong atum pen apu thora pet apu hadak si nelitum pangdakpo laso pisi nelitum hadak chinipo. Mute principle abangke pini abangke nelitum isivet dolo, dopo, lapen chesongponpo, lapen kemangpon sitame political agenda abangke autonomous state lapen Sixth Schedule, la-an si kepangtang, la-an si kepatirpon kepang. Lang la semer abangke. Ta nelitum dak tokponlo, lapen ako song hini ta ninghang nang helang, ASDC lapen si, APHLC ta laso ninghanglo, isivet donangpo. Rat aninghang ateng si kemangpo pusi isivet dopulo, isi a-process nelitum enponlo. Tumi abang nelitum ingnilo, ingni pensi, aphrangsi abangke isivet doronang rat aninghang ateng. Lalo jasemet abangke nelitum issue pulote political issue abangke agenda abangke jasemet ke Karbi Anglong Dima Hasao arat abangke, jasemet aspiration pulo tangte political aspiration pulo tangte jasemet ke Sixth Schedule kedotang lapen kevantang lapen ako menang an power along abang pensi non Congress ahut ta BJP ahut ta klemkledetlo. Ex rules mokha menang an keklem nangji dopik klemkledetlo. Lapen kevantang ajakong lapen kedotang ajakong sitame surrender theklong jasemet ke. Lasi kadokave alam matha pensi ilitum Karbi Anglong arat non ateng pulo tangte labangke so-called national political party atum yes sir a-government kecheplang pelo labangke, opposition government, birodhi sorkar, tar baire puno ta bikolpo nai. Tha bikolpo ave pusi nelitum birodhi sorkar kesengponji aphansi nelitum government lo sitame government but opposition government. Halaso aphansi non nelitum Karbi Anglong arat, nelitum dera interest puta kailo, Karbi Anglong arat do-an a-interest lo. Jasemet abangke hemprek lapen la-anchot kali, hemprek pen Sixth Schedule kedolo la anparta development aputhak non Karbi Anglong abangke Dima Hasao abangke rural economy ke avepinlo mati. Rural economy avepinlo. Council along la election ahut 500 pa 10,000 mane deng-un lok lachon. Lapen thu kethan dak lo ningkan pho ke. Lasi rong asor aphan ta dalali somar te mati election lo tangte. Ilitum ason 2 ghonta, 3 ghonta lecture maribo rong asor abang ke. Nelitum hara pu ulta nangputhu. Ei ko, ningkan pho ke thangta longlelo. Election lo pharo pharo lo pilo ke henu. Lasonsi mindset abang ke rong mindset tame bukok nang jong le thani tame. Lasi laso pensi pajokji pulo tangte labang ke nelitum extra parliamentary struggle jitu common forum ke si labang ke kachesong isi a forum. Dak political party dopo, kaprek kaprek tame youth, pen kaprek kaprek women, farmers atum tame chingrumpet si labang ke isi kachesong. Mo nangli kipu abang ke jasemet abang hala ke nelitum jitu tactical line kai mata kethan ke isi abang ke extra parliamentary struggle, bohi khonghodiya andolon labang ke rat ajakong pen, lasi isi a forum. Ilitum rat atum aning kehang ateng pen kosonsi aphrang ponji ma kachesong abang ke, lasi isi a forum kenangsot. La isi lo. Hini abang ke parliamentary struggle. Sorkar along lut pensi, labang ke sorkar pen puthot kachesong dam. Lapen government to government. Sixth Schedule si pangtang pulote government to government chethan ingdupiklang. Lapen ako isi abang ke kevangtang ajakong, kedotang ajakong, toi thula. Tet pu amen puno, ajar amen puno, nong pake hadharon sakori pine tame bang hila, langkong dakong mati. Lahai hui do. Lasi nelitum kadokave abang ke, lahai abang ke kematha thek lahai kesung vang pu nelitum chini. Election pulo tangte labang ke who is what, particular isi microscopic level along kedam jumiti. Komatsi thurlong, komatsi ini ma, komatsi out ji ma laso alam do. Lasi nelitum laso aphan kematha, yung yung pen nelitum kematha dolo, labang ke laso kosonsi nelitum jasemet abang ke nelitum jointly si labang ke nelitum fight ko, alliance hada abang ke. Atum kedamtang abatai tin a-election apor ahut tangka ajakong lapen kether kehap ajakong langno pensi non apor center, state lapen dak Karbi Anglong Autonomous Council lapen Dima Hasao Autonomous Council along sitame jakong chari longbom. Inglong ahavar along BJP kachari isi Autonomous State nangkepi amu rat aphan nangchongthuidetlo lapen Sixth Schedule ajakong kepangtangji kalisi kedotang lapen kevangtang ajakong anta pachirui thulaplo. Anparta asontin rat kachingthur amu pon amu sitame patikukrok. Ke BJP bigoto jitu election সময়ত বিভিন্ন Lasi nelitum ta ketok dolo ke chingvai ponbom. So pipa ko chingvai ponbom nelitum ke. Non 9 arni pen masi hedi. Kecheng. Yo 9 arni ke chetongpet ko he. Lapu le yo. Ba la aphrang seta apor dolang. La aphrang seta nelitum chetongji mene he. Chetongte pu alam ke kalilo. Mode latum la nelitum kemang ateng nangchekroidun nangpo. Labang yo. Nangkemang ateng nangchekroidun. Political line, principle. Halatum nelitum ke chedobomji nelitum ateng pulote labang cheplang pen lason abang. Nelitum like-minded. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo block asai hem akung nangkeliplut alangroi Karbi Longso aroi Jakhong niphai 26 aningve arve kethe parpik ajok hidi nahokdun thailo. Kanahokdun arong ahidi lake Sarthe Tokbi arong lapen Lindok Rongpi arong, Bapu Phangcho arong, Vophong Teron arong, Chun Teron arong, Borsali Teron arong, la rong throk arat atum katiki ahidi asok akheti lang kethe parpik ajok nahok thailo. Lasi non kedobom arat chari asongja kethe kiding atum aning kemenai Team Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang, MP, MLA, local MAC atum aphan kachiningri abangke alanglitum ningkan arjon kechoji akheti nahok-etlo. Lasi kopine kerap kepajirji aphan rong throk arat atum chiningri pon. Nilip pen birta pangdakpon, Anilson Rongphar, News 24 Karbi Anglong. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Golaghat ahoi along Tokolangso arong hidi lang kave kekrenglap ajok rat atum kesung kachetong nang. Bangso ahidi pensi sai chuti kibomlo. Bonta pining aningkan botor memedet pen ajok nonpu anta sok ke-eji aphan lang kave kekrenglap ajoine anisan kechoji aphan kesungsi rat atum chetong nangkoklo. Lapuson ke kosonlo, monit atum ke an lapen lang henlo achethe pudam un. An choche lang junje putangte kerengji ajakong avedet khangjanglo. Lasi langroi pen lang kevanji aphan sorkar pen kerap kipivekji aphan Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon CEM Tuliram Ronghang aphan lapen MP, MLA lapen local MAC Pobitro Rongpi aphan choningriponlo. Chokihola pen Anilson Rongphar, News 24 Karbi Anglong. Pini abirta ke alam si kangton pon iklo, dome thakme kardom.